Borykanie się z przyrodą, trudnymi warunkami, konieczność współpracy podczas połowów wykształciły w Kaszubach pracowitość, umiejętność gospodarowania i solidność. I z tym związana jest też, bym powiedział, zasada czy sprawa współdecydowania, sprawa samopomocy, starych zwyczajów do dziś dnia żywych. Mogą być w społeczności kaszubskiej różne sprawy konfliktowe, ale jak trzeba, to wzajemnie sobie pomogą. I sądzę, że tutaj można by wymienić jakąś rzecz typowo kaszubską, a jednocześnie wiemy, że wziętą z innych części Europy, kultury europejskiej, maszoperię. Były to związki rybaków, zrzeszenia dla wspólnego połowu. Opierały się one zwykle o więzie rodzinne, natomiast funkcja przywódcy, szypra była dziedziczna. Połów dzielony był pomiędzy maszopów, członków maszoperii, przy czym udział swój otrzymywały także dzieci i wdowy po rybakach należących do wspólnoty. Maszoperie to były tak zwane takie łowiska i do tego na łowiska należało kilkanaście rybaków, do drugiego łowiska kilkanaście rybaków. To były takie rodzinne działki. Morskie działki, tak. Morskie działki. No bo ja myślę, że z tych maszoperii naszych to powstała spółdzielnia. Tylko nie taka złodziejska. Ten znak się nazywa po kaszubsku merk. Merk. Jo. I każda maszoperia miała Swój merk. Swój merk. Każda miała inny, nie? W razie czego, żeby nie było nieporozumienia, nie? Żeby było wiadomo, czyja ta sieć jest. Czyje ten żak jest, nie? No to na tym żaku był merk. A merk był zawsze od szypra. Tutaj znamy, my rozmawiamy po kaszubsku, nie? A jak idą do szkoły, to poznawają aż dopiero polską mowę dokładnie. Jo. Kaszubszczyzna swoje właściwości wyodrębniające wytworzyła gdzieś w XII-XIII wieku. Do tych starych cech niewątpliwie należy ruchomy, archaiczny akcent odziedziczony z prasłowiańszczyzny. Ten akcent utrudnia innym zrozumienie Kaszuby. Posiada również bardzo stare, archaiczne, dziedziczone z prasłowiańszczyzny słownictwo. To słownictwo zostało ujęte w wielu kaszubskich słownikach, które tworzone były od połowy XIX wieku, a ukoronowaniem ich jest monumentalny słownik gwar kaszubskich Bernarda Sychty. Kaszubszczyzna żyje w odmianie mówionej i żyje w odmianie pisanej. Posługują nim się poeci, prozaicy, dramaturdzy. Stworzyć musieli zatem alfabet dla zapisu. W tym alfabecie wyzyskują m.in. znak E z dwoma kropeczkami, przejęty z alfabetu niemieckiego, ale oddaje on, ten znak, najbardziej oryginalny dźwięk kaszubskiej mowy, mianowicie tak zwane szwa, głoskę o zróżnicowanej, nieustabilizowanej wymowie, która brzmi w jednych rejonach blisko A, w innych rejonach blisko O czy Y, no na przykład w nazwie Kaszebę, która może brzmieć Kaszebę
albo Kaszubę, Kaszybę, w zależności od tego, w jakim rejonie jest wypowiadana. Łe Starków, nad twój zwank nic lepszego nikt nimo. Jo lubia ce, momocelank, ce stracet strach mnie zimo. W literaturze kaszubskiej przede wszystkim dominuje poezja. Jest to charakterystyczne dla literatury małych grup etnicznych. Tak się dzieje w literaturze serbo-łużyckiej, jak wiem, w literaturze piemonckiej we Włoszech, w literaturze retoromanów. Inną charakterystyczną cechą literatury naszej jest to, że jest ona postulatywna, czyli poeci jakby składają jakiś pewien pakiet życzeń wobec swoich czytelników, wobec swoich ziomków, żeby nie zapominali mówić po kaszubsku, żeby trzymali się ziemi i trzymali się tych wartości, które są przekazywane im przez pokolenia. Kaszubską przyszłość upatrujemy my w realizacji programu regionalizacji regionów, pewnych odrębności i możliwości wykorzystania tej kultury i tego, co tutaj w całym bogactwie jest gdzieś pochowane po kątach, czego nie widać. Chcemy się odbić, wyjść z poziomu cepeli i żeby ta kultura po prostu stała się w rzeczywistości kulturą, a nie była po prostu zabawą wyszywania haftów i kaszubskie śpiewy. Na Kaszubach się kiedyś mówiło, że gbur to jest mur. I my jako młodzi studenci chcielibyśmy opracować także program dla rolników, dla gburów kaszubskich, żeby widzieli swoją przyszłość na tych naszych piaskach piaszczystych, wykorzystać naturalne źródło i bogactwo, jakim jest ziemia nasza, lekka, także nasze jeziora. Organizujemy rozmaite wycieczki, tak zwane wanogi po Kaszubach, po naszym terenie, w celu zapoznania się z terenem, z kulturą, z obyczajami. Gdy zacząłem studia, to koledzy zadawali mi dla mnie dziwne pytania. Czy jestem Polakiem, czy jestem Niemcem i w gruncie rzeczy nie wiedzieli nic o Kaszubach. Postanowiliśmy w małym gronie, było nas początkowo 5 osób, wszyscy studenci Kaszubi, założyć takie koło, które by mogło informować pozostałych studentów z innych regionów Polski, kim naprawdę jesteśmy i przedstawić bogactwo naszej literatury, naszą historię. Bardzo zależało nam na tym, żeby powiedzieć kilka słów po kaszubsku. Prosimy Waj przejść do nas na Kaszebę, łebućta, uzdżyta. Uczta so języka kaszepścigłe, język i kształcą. W tej kulturze trzeba mówić o